Mũandĩki mũnene ngwatanĩonĩ ya kũtetea mavata ma alimũ KNUT ũvonge wa Yatta na Masinga Michael Kasimba Ngũi vamwe na mũii wa kĩnandũ ngwatanĩonĩ ĩĩ James Mũuo Ndikũ nĩmavũthĩĩsye mũũngamo wa kyama kya KUPPET wa kũtwaĩsya mũkomo, aiweta kyama kya alimũ no kĩmwe kya KNUT na vai naĩ mũkomo wa kũũngamw'a, ateo kĩla kĩkĩkie nĩ kũvetanga notisi ya mũkomo ũsu, aimenda alimũ onthe ungu wa KNUT kũvika masukulunĩ. O ĩngĩ Kasimba nĩwaweta mo na silikalĩ nĩmetĩkĩlanile maũndũ ana katĩ wa atano ala manokitĩa. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Today is 26th. Ndongoi ithi sya alimũ evo mũii wa kĩnandũ ngwatanĩonĩ ya KNUT nĩmavũthĩĩsye ndeto sya kwĩtha kyama kya KUPPET kĩithingĩlĩĩla ta vena mũkomo wa alimũ, maiweta maũnyung'unyĩsyo ma alimũ ta mathĩnĩkĩe syĩvo ndĩvi na mautĩĩo onthe ma alimũ nĩ nzama ya kũmaandĩka ya TSC. Nyie syama ila ingĩ syĩkwĩtwa KUSSNET, syĩkwĩtwa ingĩ syĩtwa KUPPET, na ingĩ, nyie ndĩsĩ mĩvango yoo, na ndĩsĩ kala maneetasya. Kyama kya KNUT nĩkyo kĩnatongoetye kwĩtya strike ĩsu. Na yu nĩkyo kĩtongoisye kwasya atĩ mavata aa nũndũ twĩw'anie, aya, twendei wĩanĩ. Silikalĩ nĩnanenganie CBA ĩla tũneetasya yonthe in total, na twĩwa in arrears mwai wa January, July na mwai wa August, na mbesa isu syĩlika mũsaalanĩ wa mwai ũũ wa August. Na nĩkyo kĩtumie silikalĩ ĩselengya mbesa vanini nĩ kana mbesa isu syĩkĩwe nthĩnĩ wa payslip ya mwalimũ. Na ndĩtinamanyĩte kana alimũ methĩĩtwe mate kũiitwa masivitalĩnĩ mavika makewa masyoke. Kĩu nĩtĩnaminie, na yu mwalimũ aende sivitalĩnĩ ila authorized, sivitalĩ kya private ii na kya public, either akĩiitwa. Na alea kũiitwa, atũtavye, akũne simũ, nĩ kana tĩmanye kĩtumi nĩ kyaũ, nũndũ kĩu nakyo nĩkĩnaminiwe. O ĩngĩ nĩmathingĩlĩĩla maũndũ onthe ala meũtetesya alimũ, ana katĩ wamo ta manavikĩĩe na kwĩtĩkĩlanwa, ateo wĩtĩkĩlano wa kũmaandĩka alimũ ma JSS myanyanĩ ya kũtũa, na kĩtuminĩ kĩĩ kũvetanga notisi ya mũkomo ũla ũnaĩ mũvanĩĩe. Tũnaasya silikalĩ nĩ lasima ĩĩve second phase ya collective bargaining agreement ĩla ya 2021, 2025. Na twamina kwasya ũu, ũsu nĩw'o ũnaĩ ũndũ wa mbee. Ũndũ wa kelĩ nĩ kana mbesa ila itilawa ikatwawa kwa insurance companies itwawe nũndũ wa alimũ mainaiitawa mamina kũaa. Ũndũ wa katatũ nĩ mbesa ila inatilawa nĩ Teacher Service Commission sya kũthi kũla kwĩ mavengi nĩ kana alimũ matilwa loni ikaĩvawa mateũsyoka kũandũa ĩngĩ, mbesa isu syatilwa ithi vengi. Na kĩndũ kya kana, alimũ 130,000 ala maqualifyie ũpromotiwa nthĩnĩ wa the next grade mapromotiwe. Syĩndũ ila tũtinaminana nasyo nĩ kũandĩkwa kwa alimũ ma JS kana ma junior school, kũandĩkwa kũtũa, yaani ũandĩki wa kũtũa wa permanent na pensionable, na ĩngĩ kũandĩkwa kwa alimũ 20,000 kana mo, nũndũ wa kũendeea na kũsisya shortage ĩla yĩkw'o ya schools. Nake mũandĩki mũnene ngwatanĩonĩ ĩno ũvonge wa Yatta na Masinga nĩwavũthĩĩsya mũũngamo wa kyama kya KUPPET wa kũtwaĩĩsya mũkomo, aiweta kyama kya alimũ no kĩmwe kya KNUT na vainaĩ na mũkomo wa kũũngamw'a. Ateo kĩla kĩkĩkie nĩ kũvetanga notisi ya mũkomo ũsu, aimenda alimũ onthe ungu wa KNUT kũvika masukulunĩ. Nũndũ nĩmakũnie maũndũ ana na maatialya ũndũ ũmwe, ithyĩ twoona ta alimũ ma KNUT tũsyoke ilasinĩ, nũndũ nĩtwonie silikalĩ na TSC yĩna goodwill. Na nũndũ tũiendaa ananga relationship, industrial relationship, twenda yĩkale yĩ nzeo, nĩkyo kĩtumie twĩ alimũ maitũ masyoke. Na nũndũ nĩmakwatie maũndũ ana, na ũndũ ũngĩ wa katano, nĩtũũvikĩa vandũ va ũkwata, na twĩna goodwill na Treasury, twĩna goodwill na TSC, twĩna goodwill na Parliament, na twĩna goodwill na Head of State. Kyama kya Kenya nĩ kĩmwe kĩtawa Kenya National Union of Teachers. Ila ingĩ nĩ syama, nasyo tũsyĩtaa ledger unions. Ndienda ũiweta, lakini kwĩ o KUSSNET, kwĩ o ECD parties, kwĩ o ila ingĩ, na isu ingĩ mũweta. Tũtangaasa kana syana syonthe iende masukulunĩ, na alimũ maithi masukulunĩ, na maitũnenga wĩa ithyĩ ta KNUT wa kũendeea na ũmaneenea. Na maũndũ asu meethĩa matilitilye ta ũu, mena ũthasyo wa kũneena na kyama kyoo, nũndũ kyama kya KNUT ti kĩkomu, kĩikomete, kyama kya KNUT kĩũngamĩte imara, no kana tũhakikishe kana nĩtwaendeea na ũdrive agenda ya kĩsomo nthĩ yitũ Kenya. Nyie nĩ ovisinĩ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.